Балл и балл. Ардан, Ардан, попробуй. Сейчас третий, 12-5. Последние 2 балла не оцениваются. После времени. Головой подскочит как раз со временем. Техническую победу одержал Хамжапов Баярта.